Ajawui khamataiya paobing. Sennakathei mayarnao khaniwui kathiwui maramli Tangkhul longnaobingna aya eina tangda atam retmihai kasā chi thangkha kasei sangmihaira. Thaiso, Pasto kala Pars na ngarumda rungkhami essay competition wui result shokhaira. Phungyo Baptist Church, NTNBA na ajakumwui National Teachers Award samkaphanga Ojā Ningmareo Shimrayli felicitate rani khuikāmihaira. Leikhayang athor, ajawui DD pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Ajawui pao maisā eina nganāngarumsa. Sennakathei mayarnao khaniwui kathili pāng kazangabingli sorkarna tukhuimi khavai Tangkhul longnaobingna aya eina tangda atam retmihai kasā chi thangkha kasei sangmihaira. Aya eina tangda hi khayonabingli matukhuimiakha aja eina panglāk kahai agitation haophokda Ukhrul Mini Secretariat la shungmihaora da hāngmathinghai kasāna. Kha aya Tangkhul longnaobing china District Administration eina Police Department li khararchan kasā samphangda District Administration na kapoli hensangmida khayonabing chi tukhui khavai zimiksho akha thang mataisang khami kasāna. Atam mikahai chiwui alungli mayākapai otsak marāshokakha hāngkahai chithāda atam makakla agitation sāvāphok haora da Tangkhul Naga Wungnao Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Katamnao Sak Long, Tangkhul Mayar Ngala Long kala Tangkhul Naga Longna phongshok haira. Thawaicha Hungpung Youth Organization, Participatory Action for Sustainable Development Organization kala Principals Association recognized na ngarumda rungkhami essay competition wui result shokhaira. Tuikui Impact of Substance Abuse on Student wui maramli kakapi ngahān achonthang tarik 11 thang Sacred Heart Higher Secondary School Ukhrulli sākahaina. Essay competition chili Sacred Heart Higher Secondary School wui katamnao kathum, Wonngam Zimikna khare, Chisin Ningshenna kakhane, kala Katsley Kasomhungna kakathuma da maikhayā samphang haira. Sharuk khuikahai sāman Sacred Heart Higher Secondary School wui Phameiro Thingshung, Little Angels Higher Secondary School wui A.H. Ningreichon, Alice Christian Higher Secondary School wui Valina Zingkhai, Sacred Heart Higher Secondary School wui Ethel Awungshi kala Saint John Bosco School Kaziphung wui Ningchan K.S. athumbingna samphang haira. Ajakumwui National Teachers Award samkaphanga Ojā Ningmareo Shimrayli Phungyo Baptist Church, NTNBA, Thahao Wino Bazar na felicitate sāmihaira. Aya ngathor mathangwui service li phonda church china Ojā Shimrayli felicitate kasā ranila singkakāna. Church chiwui Pastor Reverend H.A. Tamrengamna Ojāwui vang seihā sālaga somihaira. National Teachers Award samkaphang hi Varivara ithumwui kasā Akhavāwui sokhami, chitheikhami, chizikhami eina samkaphangna kaji hi Ojā Ningmareo Shimrayna hānga. Kala National Award samkaphang hina ot ngarut kupsang kahai maningla sākhavai tarākha leida lei chiwui vang yaruina atam kachida seihā sāmilu kaji hi Ojā Shimrayna rani chili hānga. Ina National Award samphangda khalei hi Varivarawui, ithumwui kasā Akhavāna khangachonwui sokhami, ana chitheikhami, ana zizikhami eina chiwui manga eina ina National Award hi samkaphangna kaji hi ina shākhi sāngai. Church member saikorali ina request sāngaida lei. I National Award samphanghai hi iwui ot ngarut kupsang kahai maningmana. Iwui mangāli ot ngarut hi tarākha leikahaina. Chiwui vang, Varivarawui ngachonkhami, Varivarawui sokhami, Varivarawui zazakhami, iwui vang, yarui saikorana atam kachida seihā kasā milu kaji hi church member saikorali request kasāna. Saikorali ningshina haira. Thank you. Makuikong shongfa hi zur kachāng zakkashi, garila mazat kapaiwui vang, Ngainga, Phalli kala Teinem, khaung kathumna ngarumda shongfa chi semkhavai mayāngarok haira. Shongfa zakkashi pam, Seikhor shongfa ngapakwui eina thuilaga, Lamphang kong eina tangda Shilling sangkhavai ngalungkui, Ngaingana saising sāmi, Phalli eina Teinemna ngalungkui phāsangmida, shongfa kasem ot ngarut, ajawui September pi kachāngwui alungli haophok haora da leidalei. 45 Chingai AC wui BJP intending candidate Ningam Chamroina awui pharā kasang khu Hallangli yaoung haira. BJP ot kasānaobing zangda Chamroina awungtang Hallangwui annual social work rani akhali ungzanga. Chamroina Hallang khaung chili awungtang chiwui shimkhurbing kala Hallangwui khararnao sangbingli khararchan kasāla samphang haira da hānga. Social work sāda Hallang awungtangwui richumnaobingna lui shongzan sāmathā shatvāda yaron ngalā khararnao sangbingna khokkha sāda sharuk khuiya. Social work rani chi Hallang Village Community Hall li sāda yarui ahupvawui vang saikorana sharuk khuida ot kasāwui kaphā maramli Chamroina kachum sangmiya. Manipurwui kaphungnaobing ATSUM na thānda sorkarwui Go to Hills boycott sāra da leidalei. Laa khavak Tamenglongna Go to Hills 2.0 chili kakatom phongshokda Chief Minister Biren Singhna district chili rani chiwui vang kharā honchingching leidalei kaji phongshok haira. Tamenglong District People's Organization Manipur na mikashok press note athishurda sorkarwui Go to Hills eina Go to Village rani hi Tamenglongwui vang kaphā ngasāda BJP sorkarwui azingli kaphā khangachei reikasang kachungkha khuirā haira da BJP sorkarli masot mihaira. Khangazannaobingwui vang CMHT kala PMJAY card semkhami, LPG connection khami, khu khuwui khararnao sanwui vang pension scheme eina bank account shokhami, hikathāthā kaphā khuirā khami hi hāngsangda aruila reikasang ot mangā sāmahungda lei kaji hi Tamenglong District People's Organization Manipur na hānga. Go to Hills 2.0 rāki kaji hongchingching leidalei kaji kahāng eina ngasoda Tamenglong District wui department ngateiteidawui akhavābingnala ichichāwui otpamli mathāda pammida Biren Singhna kathān BJP sorkarna sāmida khalei chi mapung phāmei ngasaksa kajila ngakao haira. Achaonthang Ucheikong Nongpak Community Hall, Imphal East li Azadi Ka Amrit Mahotsav mayonda self help groups 44 kadali loan mihaira. Manipur State Rural Livelihood Mission wui Block Resource Centre Startup Village Entrepreneurship Program na rungkhami rani chili Manipur Rural Development and Panchayati Raj wui Minister Thongam Biswajit Singh na maso sāmida vāzanga. Mathāmeikapta ot sāda khalei Sawombung Block wui SHG akhali lupā lakh 1 sāman sāda mihaira. Self help group kasem hina rural areas li women empowerment khuirāmi khavai ningrin eina sāda khaleina. Kala hina ot khuirāmida lansinli mathāsang ngasakra da Biswajit Singh na rani chili hānga. Sorkarna ranu khipā khipāna ranu khangachon kakatom milala SHG bingwui khamaling, makhamaling hi member bing ngaziplāk panglāk eina hotkhanā tungli leiya da Biswajit Singh na kasaksanga. Mission for Economic Empowerment of Traditional Artisans and Craftsmen wui kaphā ponglila matuimida SHG member bing chi athumwui otyur aman sakmei ngasak khavai chili contact sālu da Minister Biswajit na hāngsanga. Azadi Ka Amrit Mahotsav hi India ngalei hina ningkhān samphangda zingkum 75 zatrā kahai shongza chiwui reikasang kala ringkaphā phongshokda khamayon kasāna. Assam Rifles wui Technical and Tradesman Recruitment haophok haira. Application form misang khavai October 11wui tarik 25 eina tangda shomida lei. Form mikasang online mang eina sāra. Recruitment wui vang physical standard test, physical efficiency test kala written test sāra. Ningkasangbingna Assam Rifles wui official website www.assamrifles.gov.in li yangkhuipaira. Ukhrul District li kharei sāda COVID-19 kakazānaoli C-section operation eina nao pharāmihaira. Zingkum 38 kakahai nao kapharāva chi shangshaknaona. Kala a hi Comprehensive Health Service Research Centre li COVID positive theikhuilaga District Hospital li khuivāda Ukhrul District Hospital eina CHSRC wui medical team na aya achonthang September pi kachāng tarik 11li C-section eina nao pharākhamina. Hāngda khalei C-section nao pharāt chili kazangbing chiya District Hospital wui eina gynecologist Dr. Yaruyam M, anesthetist Dr. MD Nusrat, staff nurse Wungreichon Shimray eina Theiaphi Marjang, OT technician Nirupama Devi, CHSRC wui eina Dr. Yashing, staff nurse Pamsingphi Lunglo athumbing hina. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi mati samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui mati chi zangda 1536 kashunghaira. Achonthang eina aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 102 hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li 41, Thoubal li 11, Chandel li chiko, Ukhrul li shini hina kachunga ngasāya. Achonthang tarik 11 eina aya ngazin alungli state li COVID positive 295 samphanga. Ukhrulwui positivity rate 7.3% eina leidalei, kala Kamjongwui positivity rate 0 eina leidalei. Thuikahai pung 24wui alungli COVID kakazā eina mi khani thisanghaira. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipurli mashing 1811 kāhaira. Manipurli COVID-19 kakazā mi 607na shimli ngahādalei, kala 331na arishangli ngahādalei da ITSP report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 28,562 kāhaira. Chiwui ngachaili 19,904na first dose kapkahaina, kala 8658na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 24wui alungli khalei mi mashing 11,925na kaphaira. Zingkum 25 eina 59wui alungli khalei mashing 2,960na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atumbing 3,629na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Latluida aja khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Sinakeithei mayarnao khaniwui kathiwui maramli Tangkhul longnaobingna aya eina tangda atam retmihai kasā chi thangkha kasei sangmihaira. Thaiso, Pasto kala Pars na ngarumda rungkhami essay competition wui result shokhaira. Phungyo Baptist Church, NDNBA na ajakumwui National Teachers Award samkaphanga Ojā Ningmareo Shimrayli felicitate rani khuikāmihaira. Aja pao hina ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.